Những câu tiếng Lào nghe là nhớ. ຝັນດີ ຝັນດີ. Chúc ngủ ngon, chúc ngủ ngon, ຝັນດີ. ໄປກ່ອນເດີ ໄປກ່ອນເດີ. Đi trước nhé, đi trước nhé, ໄປກ່ອນເດີ. ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່. Hẹn gặp lại, hẹn gặp lại. ໂຊກດີເດີ ໂຊກດີເດີ. Chúc may mắn, chúc may mắn. ບໍ່ມີບັນຫາ ບໍ່ມີບັນຫາ. Không có vấn đề gì, không có vấn đề gì, ບໍ່ມີບັນຫາ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. Ổn mà, không sao đâu. Ổn mà, không sao đâu, ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ຍິນດີນຳເດີ ຍິນດີນຳເດີ. Chúc mừng bạn nhé, chúc mừng bạn nhé. ເກັ່ງຫຼາຍ ເກັ່ງຫຼາຍ. Giỏi lắm, giỏi lắm, ເກັ່ງຫຼາຍ. ແນ່ນອນ ແນ່ນອນ là tất nhiên rồi, tất nhiên rồi, ແນ່ນອນ. ໜ້າສົງສານ ໜ້າສົງສານ. Thật đáng thương, thật đáng thương. Anh chị nào muốn học thêm tiếng Lào, nhớ học tiếng Lào với sách 30 phút tự học tiếng Lào giao tiếp cuốn này nhé. Anh chị nào quan tâm thì vào phần mô tả trên nhé. Xin chào, bye bye.